fear nach fhaiceadh an t-ìm. Ged a bha croitear beartach a' gealltainn pàigheadh math dha balaich a bha ag obair dha, cha robh duine aca a' fuireach fada. Aig deireadh na bliadhna, dh'fhaodadh iad falbh le oisg, caora uan, reth no molt sam bith a thogradh iad, nam b' urrainn dhaibh an togail a-mach às an fhaing. Ach an ceann sia mìosan, 's ann air èiginn a choisicheadh na balaich dhachaigh gun luaidh air molt a thogail. Cha robh an tuathanach a' tuigsinn dè bha ceàrr air na balaich. Thàinig am balach seo agus chaidh a' chiad seachdain gu math dha. Ach aon latha, nuair a bha am balach na shuidhe aig a' bhòrd, thòisich e a' gal. Dh'fhaighnich bean an taighe dha dè bha ceàrr. Ach cha b' urrainn dha bruidhinn, oir bha e cho troimh-a-chèile. "Dè tha ceàrr ort?" dh'fhaighnich an croitear. "An d' fhuair thu droch naidheachd?" 'S e th' ann gu bheil mi a' call mo radhairc. Tha e a' fàs nas miosa gach latha. Seall air an aran sin, chan eil mise a' faicinn ìm idir a-nis. "Chan eil na mi fhìn," thuirt an croitear, agus chaidh e a bhruidhinn ri bhean. Bha bean a' chroiteir a' smaoineachadh gun robh am balach ag ithe cus bìdh, agus thòisich i a' cur cho beag de dh'ìm 's a b' urrainn dhi air an aran. Dh'iarr an croitear air a bhean gu leòr ìm a chur air pìosan a' bhalaich, oir cha robh e airson a chall. Bha cùisean gu math airson mìos, ach aon latha nuair a shuidh am balach aig a' bhòrd, nach do thòisich e a' gàireachdainn agus cha b' urrainn dha stad. "Dè tha gad fhàgail cho toilichte agus nach urrainn dhut ithe?" dh'fhaighnich an croitear. Nuair a thàinig mi seo an toiseach, bha dùil agam gun robh mi a' call mo radhairc, ach a-nis tha mo shùilean cho geàrr gus am faic mi tro rudan. Thog e am pìos càis a bh' air an truinnsear, agus bha e cho tana agus gum faiceadh tu trèan. Sheall an croitear ri bhean agus thuirt e rithe, "Dèan cinnteach gu bheil gu leòr bìdh aige." 'S e aran coirce teth a bh' aige an uair sin gach latha, agus an ceann seachdain, mhothaich am balach gun robh e a' faireachdainn sgìth fad na h-ùine. Tha mi dìreach uabhasach sgìth. Thuirt am balach ris an sgalag a bha ag obair anns an taigh. "Dè dh'ith thu an-diugh?" dh'fhaighnich an nighean. Pìos aran coirce teth. "'S e sin a tha ceàrr," thuirt an nighean. "O seo a-mach, feumaidh tu an aran coirce a thumadh ann am bùrn fuar mus ith thu e. Fàgaidh mise poile le bùrn fuar fon bhòrd a h-uile latha, ach dèan cinnteach nach fhaic i thu." Rinn am balach mar a chaidh iarraidh air, agus fhuair e neart air ais an ceann latha no dhà. Bhiodh bean an croiteir a' cumail sùil gheur air, ach chan fhaca i idir gun robh e a' fuarachadh an aran choirce. Aig deireadh na bliadhna, thagh am balach na caoraich a b' fheàrr a bh' aig an tuathanach. Oisg, caora uan, reth agus molt, agus thog e iad tarsainn air an fhaing. Dh'fhalbh e leotha, e fhèin agus an nighean, agus cha robh càil a dhùil aca tilleadh a dh'obair dhan a' chroitear, ged nach b' e a' chorra-sa a bh' ann. Abair gun robh bean an croiteir fiadhaich.